ọvbokhan ni ọ ni khama ruẹ na. Ọ keghi sunu unu ukpo ne ọ gberra. Ọ keghi gha mwẹ ọtẹn eva. Ọkpa keghi gha tie Amadi wẹ Ozinfo. Iran keghi ru ẹmwẹ egbe zẹ vbe ọtiẹn. Amadi keghi rrie okhuo, sokpan ọvbokhan ma i gha rrọọ. Ọtiẹn ne kherhe na ghi vbe do rrie vbe ẹghẹ ghi vbe sẹ. Ọvbokhan ọtiẹn ne kherhe na ghi gha rrọọ ẹro. Ena ta na rriọ. Sokpan ọtiẹn ne kherhe na, ọ na do wu. Ke ẹkpo rriọ ọkpa. Epa, dọmọ sir. Wọ tobọ. Dọmọ sir. Kugbo. Dọmọ la ni. Yọ, kpagbẹ, kpagbẹ, kpagbẹ. Dọmọ sir. Kugbo. Egbe ẹvbo. Egbe rre uwu evba, a ma rre nẹ. Wa tobọ le evbare. Wa mwẹ egbe mwẹ na vbe ni le evbare kherhe. Erriọ ke nọ ye. Dọmọ sir. Ko yo avbe ọmọ. Dọmọ sir. Ma ye sẹ, ma sẹ ya ke vbe nekun na ye otọ. Ke ẹ ye otọ. Ke ẹ sa mẹ ku egbe amẹ ne fo ru ya. Agbọn ẹdẹ ye ọkhọ. Ke ẹ ye otọ avbe ọmọ. Ha? Ru wa rrọọ khian vberriọ a? Usẹ te wa rrọọ vberriọ. A rẹn wẹ ghẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe ghẹ ọdafẹn ghẹ ọ wu nẹ. Ma ya rẹn fẹ ẹgbẹe na wẹ, u ma ọkpa ma eva wu ne ọ gbe ọtẹn ima ne kherhe ni. U wa free, u wa pure. Ma. Ẹmwata nọ kene kie ye otọ. Sokpan ọkpa nọ, I sẹtin wa kie vberriọ. Emwi ne ẹ te wa ru baba na ni wa kie ye otọ. Iwẹ nọ, iwẹ ne ọdafẹn mwẹ sa yọ kie. I sẹtin wa kie vberriọ. A rẹn vbe ọdọ mwa, a rẹn vbe ọdọ mwa. Ma vbe ya, I sẹtin wa rrọọ vberriọ. Wa mu gbe khian vberriọ a. Ọkpa u le evbare nian, ha? Wa ma ọghọmwẹ ne uwa. Ma miẹn ọtẹn ima ne kherhe ma gele ne ọ mu ka bẹdẹ ya ọdafẹn ni. Ọ vbe te wẹ ma ma wẹ, ọ wẹ emwi ya fẹ na wẹ ne u ya vẹ a rẹ. Ọ rhie ma wẹ, u ma ọkpa ma eva wu ne ọ gbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. I ma rẹn o. Ọ wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ avbe ọdafẹn mwẹ, wa wẹ sẹ. Ọ wẹ yin wẹ ma gbe. Uwu okhuo na wa sẹ avbe ne wa ku dẹ khian. Ma ne egbe ma na, egbe ma na ma gbe vbe ẹgbẹ na. Ah, ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ te gua zẹ, te ghẹ wu, u ma gbe. Epa, ne ọ i wa da mwẹ sẹ vbọ, ẹ ọmọ ne ọ rre mwẹ ẹko na. Wa ma nene a? Iran ma nene, imẹ vbe a khian hẹ. Ya i wẹ, ya i biẹ sotọ ọmọ na ma ra. Ya i wẹ. Ma, mo ma miẹn ọtẹn mwẹ ne kherhe ọkpa gha rrie awa na nian. A i kpa nẹ kua. Ẹo, ẹo, wẹ epa, tare, tare, tare. Epa, I sẹtin kpa ne ọmọ na. A ghi gha ra. Ọmọ na ọghọghọ ọkpa ni mwẹ. Yẹn ọghọghọ ọkpa ni mwẹ vbe dagbọn mwẹ. Ya ya kpa nọ ẹ. Ya ya kpa nọ ẹ. Ivie, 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 ọkhọkhọ. Ẹo, emwi ne ọ sẹ ne u kpa nẹ kua, nọ wẹ, eni ya fẹ mẹ rre ba na. Iyo ne uwẹ wa ro khin mẹ. So that e ke va tun ke tun, I tun mu, eni ya fẹ ne u gualọ mẹ ya wẹ nuẹn. Epa, tua sẹ ni fua. A sẹ emwi nọ khin. Ẹmwẹ dan kunu ẹ ladian, tua fua. A ke mẹ wia. Uwẹ a ta na. Imẹ to wa. Mẹ. Ne imẹ ọvbokhan wẹ. Epa, ne imẹ ọvbokhan tuẹn ne kherhe. A wa rrọọ a. Epa, ne imẹ ọvbokhan wẹ. Ah. Na wo wo baba lahọ. Dẹmwẹ vbe iguẹ lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Ihin mẹ a ye. Zọmọ bọ ẹkun. Ibiẹlẹ kẹkẹ ya fẹ ẹvun wẹ. Ya rhie usin yan. Sẹ emwi a re baba, sẹ emwi a re. Lahọ wo. Ima di, ima gbe. Lahọ wo. Yare, mẹ be ka vbe wo emwi a gbogbo mẹ ke gu wẹ gbọn. Zẹ vbe uyinmwẹ gberra yọ, ọ ya mwẹ ta. Wa ẹ kue, ima gba rọ zẹ vbe ọdọ amwẹ. Emwi vbe gha sunu, emwi vbe gha keke. De emwi ne ọ sunu? De emwi ne ọ khian sunu? De emwi ne ọ khian miẹn ru? I ya si obọ yọ, a ya ye ke ladian. I ya si uwẹ gu, ugo khian si na wẹ, wẹ ma na kue yọ. U miẹn, u gbe kan mwẹ ye. U miẹn rhọkpa ru. Eh? Ivbi u miẹn rhọkpa ru. Mẹ ọ si fo ọguan na. Ẹhẹn. Mẹ ọ te mẹ sẹ vbe ẹgbẹ na. Ivbi u miẹn ru. Iwe dudu a o kha mwẹ. U kue yọ, a ma kue yọ. Ẹ gha rọ zẹ vbe ọdọ amwẹ. Ẹ ka sẹ mẹ. This way, aye. I ma kue yọ. U ma kue yọ. Wa kpọnọ ugbe kan mwẹ. Ya khama mẹ ọ si fo ẹvbo na. A kra kra duma. Mẹ wẹ a rẹghẹ. Mẹ. Wa kpọnọ ugbe kan mwẹ. Wa kpọnọ ugbe kan mwẹ. Iye ta kpọ mwẹ. Ami hio. I, Uredia. I, Esther. Ọ, Ijegbe, wa ye? Ọ ye se. I wa ke Dubai a odọ. Koyo. Esther. E baba o. I ya ju yan ke Dubai wa odọ. Koyo. Egbe wẹ. Ọ ye se. Sister. I ya yi wẹ tu ye oyo. Ya yi wẹ isegbe. Ivbi ro kherhe kherhe evba. Ẹmwata ni hin. Ẹ na sẹtin ro fo vbe ẹdẹ ọkpa. A ma rre ni. Osan yẹn dẹ. Ya i khian ya. Kwesta. Koyo. Izingbe. Da wẹ na rre, I vbe do miẹn wẹ. Mẹ. Wẹ. I ya yi wẹ mwẹ. Ẹmwẹ rhọkpa. La wowo. I ho ne u gu mwẹ gberra guan. Gu mwẹ rinmwian baba, I ma rẹn emwi ne I wẹ ẹre. Baba bu mwẹ gha die owa, ọ vbe irẹn ru ne iran wo khian. Ọ vbe irẹn ghi a rhie mwẹ ye owa, iran wo khian, okhuo ni ghi a yin sota. Ẹghẹ imẹ ne ọvbokhan ọtuẹn ne kherhe ne ọ wu nẹ. Ọ ma sunu ẹdẹ vbe emwa, ẹwẹ na vbe ne imẹ a wo khun wẹ. Ẹ gu mwẹ ru. Iye, erha mwẹ. Ukpọn, ukpọn ni yọ. Iye ye ukpe ne khui. Erha mwẹ mẹ dẹ wo na sẹ ye, ye. Lahọ wo, u mwẹ guẹguẹ, I ru ọmwa vbene a gu guan. Lahọ. Lahọ, lahọ. Lahọ, erha mwẹ mẹ dẹ wẹ sẹ ye, ye, lahọ, wẹ gue. Lahọ, guẹguẹ mwẹ, lahọ. Ya wa guẹguẹ. Emwi awa ni, imẹ ghi emwi awa na hin na. I ma rẹn o, egbe ya wa wọ mẹ, egbe ya wọ mẹ. Ya wa o, mẹ ne egbe mwẹ yi nẹ, egbe ya wọ mẹ. Egbe ya wọ mẹ. Ya guẹguẹ mwẹ rre. Ya guẹguẹ mwẹ. Ẹ na vbe do tama rhunmwuda, I i mwẹ ọmwa ne a gu guan. Okpẹ hia i te tama, u la wo ne u gu mwẹ rinmwian lahọ. Ẹ rre do miẹn wẹ ba. Ọ ma wẹ sẹ. Ya guẹ. So wa. Baba. Ẹ, ọmọ o. I te gualọ ọdin eko wa vbe odọ ne imẹ gho rre dia. Ifẹko rre dia, fọkẹ, ifẹko wẹ kegbe vbe dia na. Baba, I khian gu wẹ guan. Wa gu wẹ guan? Ẹ. Tabẹ mwẹ? Ẹ o, ẹ mwẹ. Ẹ, gualọ a ga mu do ta kẹ vbe dia na. Ọ na ma. Ọmọ a gu ma si wẹ na, ko a rẹn okpia. Ku mẹ otọ. Ẹhẹn. Kọtọ mẹ. I ya ye okhian ma ruẹ. Baba, ọ khian ma. Baba, emwi ne I ho ne I khama wẹ na, ẹko ẹdẹ rere mwẹ yọ yi. Ẹko lẹ wa? Ẹko lọghọ mwẹ, baba. Vbọ sunu na? Baba, ọvbokhan tuẹn, la wo wo sua ẹre. Sua ẹre, baba. Ma tẹmẹ tama. Ọvbokhan tuẹn nọ. Wẹ i gu wẹ ne ọ do gu wẹ wẹ emwi ọdọ mwa mwẹ. U sẹtin lele ẹguẹ wẹ emwi ọdọ mwa mwẹ, rhunmwuda ọvbokhan tuẹn ne kherhe nọ. Ina ma, ma u dẹ ukpa suẹn. Mọ suẹn ya. Baba, iran wo wọ suẹn, nọ na ghe ọvbokhan tuẹn wẹ na. Ọvbokhan tuẹn ne kherhe, baba. E ọnọ, ọnọ na vbe ẹvbo na, ẹ ma nian. Da ọnọ wẹ ne iran ya ghe wẹ. Wẹ ọvbokhan tuẹn ne ọ fi ya, ọ wẹ ya ta wẹ ne ọ do aro ohan wẹ. Emwi dan ni hia. Baba, emwi dan nọ. Awa rre evba nian. Baba, awa nọ khua ẹwa nọ. Awa ẹre nọ vbe ẹvbo na. Yobe eva wẹ, wẹ na tie awa. Wẹ na tie awa. Wẹ kene awa ke dia. Deghẹ mẹ ya gu ọghọ tẹmwẹ ne kherhe ne ọ ha mwẹ. Awa ni dia mọ kpa suẹn ya. Baba, awa ẹre nọ. Ah, ọvbokhan tuẹn ne kherhe ẹre nọ. Ẹ, ọ sunu vbe ọ vbe ru tama mẹ na. Baba, ẹ sunu. Levba sẹ evba, ifẹko ya do khama ẹre. Ma, ima kha fẹko a do wẹ kherhe kherhe, I ya fẹko a do mu la ẹre. Eva họn, wẹ ọna mẹ khian na. Baba, ẹ ti na wẹ. Te ọ rre do tama mwẹ vbe owa mwa na wẹ vbene u do ya bu iran do a do a gu irẹn guan wẹ ẹ dẹ ma ẹko erere irẹn. Ọ si na do gu wẹ guan, wẹ gu irẹn gu wẹ guan. Wẹ mwẹ la, wẹ gu guan, wẹ ko yọ mwẹ la. Ya khama ẹre wẹ, ẹ a wa khian mu yọ egbe. Wẹ gu ya khama ẹre wẹ ne ọ gha ru khama. Imẹ wẹ wẹ. Baba, ne I ya gu ẹguan nuẹn. Ah, ọna ghi ma vbọ. Baba, ọna ghi ma vbọ ye ye. Ọvbokhan tuẹn ne kherhe. Wẹ rhie fua. Wẹ rhie fua. Wẹ na kha mẹ wo mẹ, na gu mẹ ya gu ọtẹn mwẹ ne kherhe guan. Wẹ ghi vberriọ, wẹ ma bẹ okhuo vberriọ, ọ sẹ ma kha mẹ mu okhuo gun mwẹ. Wẹ ma sẹ mu okhuo gun mwẹ. Baba, vbe ọghọ ni here here nọ. Uvbi bun vbe ẹvbo na na, ikhuo bun vbọ. Inu wẹ mu gie mẹ vbọ? Wẹ rẹn wẹ mẹ i mwẹ okhuo owa. Baba, here here. Inu wẹ rere. Baba, here here nọ. Ikhuo bun vbe ẹvbo na, uvbi bun vbọ. Sokpan wa miẹn rre vbe uwẹ, ọ wo họn tuẹn ne here. Inu wẹ rere gie mẹ. Baba, inu wẹ rere gie mẹ, ne I gu na muẹn. Egbe mu, a wẹ wẹ soso na, I mwẹ okhuo owa. Gu mwẹ rrọọ. Baba, wa miẹn, ikhuo bun vbe ẹvbo na, wa miẹn zẹ vbe uwẹ, ọ wo họn tuẹn ne here. Orinmwẹ la, orinmwẹ la, ẹmwẹ na, I fẹko ya do khama, I fẹko ya mu la kherhe kherhe. Ya, I ya fẹko ya do wẹ kherhe kherhe. I ma nẹ, eva, wọ na mẹ khian na. Baba, ọ nọ gberra eva ọnrẹn nẹ kẹdẹ ra dee. Ọkhọ nian, ọkhọ nian. Iran wẹ iran, mẹ ọkpa suẹn, ọ to. Agbọn mẹ wa gbọ. Wa hẹ sile mẹ gbọ, ọ do gu mwẹ guan. Agbọn mẹ. Baba, emwi awa na hin, emwi awa ẹnọ, enu na. Ah, crack aduma. Wẹ na tie awa, wẹ na tie awa. Iran fẹko wa mu la kherhe kherhe, eva, ọ do a khama wo. Ah, crack aduma. Ọ da sẹ ne ọmwa nian, dọmọ dọmọ. I da miẹn o, emwi ne I họẹn, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. A deghẹ ne ọ ma nọ. Ẹdẹdẹ ma hiehie. N do khama wẹ, gba wẹ ne ogie ẹvbo na. Irẹn vbe nọ, ọkpa ma, ọ te ma vbe khin vbe egbe ima na. Kakabọ. Ma keghi na miẹn wẹ emwi ya sunu vbe egbe na. Wẹ i rẹn, mẹ i rẹn, I ma gu ẹre rẹn. Okiekie a rhunmwuda wọn, eye ke khian ma. Ẹko na rhunmwuda wọn okiekie, ẹko khian rhie. Ẹko khian rhiẹnrhiẹn mwẹ. U do a mu mwẹ, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. Vbe a rẹn yi, ẹmwẹ ọvbokhan ima ghẹ Imadiyi, ọvbokhan te ima khin ne kherhe ne ọ rhie awa Imadiyi. Imadiyi. Rhunmwuda ẹre do gu ẹguan gie emwa. Emwi ne irẹn vbe gbe ẹre ne ma, rhunmwuda ẹre a do khama gie emwa. Mẹ ghi vbe họn, na wẹ, awẹ ma vbe mwẹ, na wa bu ẹre wa rrie owa, ne I ya miẹn, ne I ya nọ ọta. Ẹtẹ ni ghi ogie mwa. Na wẹ a khama ẹre sẹ wẹ, a wu ọgbẹ, a wu obọ, owẹ, owu ne ọ gbọtọ ni kherhe, ọ wẹ mwẹ obọ vbọ. A wẹ ne ọ vẹ rae, ọ ma vẹ rae. Ọmwa ne a gie a khin ne ọ mu ọka gbe ya otọ ni kherhe ni. Ọ wẹ ne ọ vẹ rae, ọ wẹ ma wẹ vẹ rae. Mẹ na vbe ya nọ, ọ wẹ vẹ. Ọ ma kan ọkhọ, otọ ni kherhe, ọ wu ne ọ wu, ọ ma kan yeye. Ne ẹ ma ta. Imadiyi. A wẹ ta sẹ wa wẹ lele khian. Mẹ vbe sẹrriọ wẹ ọdọ ne ọ ka vbe a wẹ ọ vbe gbẹ. A wẹ ọ vbe gbẹ. Ẹ na wẹ ogie mwa, a te miẹn wẹ ọ do gbọ vbe egbe ima na. Do khama, ọ ke mwa kpagba na, ọ khian vbe ya rọnmwẹ vbe. Ọni ọ vbe gbọ ni wa puẹ. Ẹvbo fo. Ẹvbo fo. Ẹ na ogie mwa, vbe a rre ba na ogie mwa. Na tie, ne uwẹ tie eso wa, ne u tie ese, a tie gua wẹ na, ne u do ya ye ulamwẹ. Na miẹn wẹ ọ vbe do gbọ vbe ye ima ẹvbo. A wẹ irẹn vẹrriọ, na kpe ma khuẹn ẹvbo na rre. Kakabọ. Ọna mẹ wa rhunmwuda ẹre ogie mwa, ne u gie na tie ẹre, na nọ ọta. Ọnọna rhie ma wẹ, owo ne ọ wo, ọ mwẹ obọ vbọ. Ọ mwẹ obọ vbọ? Kakabọ? Wa rhie ma kakabọ. Mudia nẹ o. Okhuo na na tie ẹre, ọ na mudia, wẹ vbe mudia. Ẹmwẹ ne uwẹ gu imẹ guan na, wẹ gha sisi sia ẹre ta. Di mẹ a tie nọ ọta. Vbọ zẹ ogie mwa? Iwẹ mẹ wa bu ẹre aro na kha na nọ ọta. Ivbi ne ọ vbe do ta ne erriọ vbe, si ẹre mẹ, anti mẹ si ẹre. Ọkpa dina. I nọ ẹn o. Ọma. A sẹtin nọ ọta o. So, a gu mwẹ aro vbe adẹrriọ ni. Wa ya tie. Ah, ọmọ mẹ hia. Ọma. Lare. Okhuo ne ọ kha na wọn. Ya khama ẹn wẹ, ẹdẹ na khuẹ. Enogie vbe ẹvbo, ọni iran miẹn. Wa ya nẹ ẹwẹn rre. Ọ wẹ ya khama ẹn giẹgiẹ. Wa ya khama ẹn nian. Ọ keghi. Emwi gbọna. Ọ ya vbe gbọ gbẹ wẹ. A kra kra du ma. Mẹ mi gbo wẹ vbe dede mẹ de ogie mwa. Ikhuo gha mwẹ mẹ tie vberriọ. Vbene ọ kere sẹ ni, udu ẹre ma gie mwa. Azẹ, a wẹ ọ gba lele. Awo gbogbo gie mwa. Ẹwa khian lo ye ẹmwẹ ọnrẹn. Azẹ, a wẹ ọ wa vbe asuẹ. Ọ ka gbo, ọ ka oni. Gbogi va, gbogi awo khian vbe gbe na, vbene ya te ẹmwẹ ọnrẹn. Ọtẹn ima ma vbe ghe ọ kevbe rrie. Egbe wọ vbe. Ọ wa ma gie mwa. Ọma. Amọkọ khẹzẹ ne a khẹ ẹdin. Zẹkhuẹ, zẹkhuẹ, khuẹ, khuẹ, ne here ẹdẹnẹ na. Costa, bọ khian. Costa. Ẹsọ ẹ. Ituan vbọ ye? Ituan kọ. Wọ ni ahin. Imade-iye, iran wẹ irẹn ọkpọ ọdafẹn ruẹn. Ijosa. Ija de yo Osanobua wa vbe dan wẹ ọmọ oghe mẹ i khin na, wa ija kha na. I ma ẹgui na, I ma ya wẹ khian ọmọ oghe, wẹ ghẹ, ọ kpe ma miẹn egbe sẹ na, ẹgui. I ma ta ni khin. Erriọ iran tae, iran wẹ irẹn ọkpọ ọdafẹn, iran wa sọn. Ọ na wa mu ẹbo kuan ọdafẹn, ọdafẹn na wa wu. Osanobua wa vbe dan o. So, iran wa mwẹ egbe odidin vberriọ. Iran te wa wọ ni. Ẹgbe odiọn ọghẹ, ọ wia. Erriọ o, I ma rre evba vbe wẹ. Osanobua wa vbe dan o. Ke a khian họn nẹ. Ogie gha tọ kpẹre, ẹvbo wa tọ wa ivbi ikpẹ. Wẹ vbe wẹ, ọtẹn ima ghe Osifo, ọ rre do gu ogie mwa guan vbe ẹghẹ ne ọ ma he kpẹgbe wẹ re. U ye obọ sẹ udu khian wẹ uwẹ ọkpa, owa wẹ emwi rhọkpa i sunu gha miẹn emwi ru wẹ re. Ẹmwata ẹre nọ a? Dọmọ aba, ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Uwa ya tọ. Ogie mwa la wowo. I ma ọkpan eva vbọ, tama uba mwẹ. Ẹ mọ gba owa mwẹ, ogie mwa la wowo, tama uba mwẹ. Tama uba mwẹ. Ẹmwata. Ẹmwata vbene uwẹ ta na. Ẹ, uwu ma wẹ, a i to wẹ na nian. I ma rẹn nuẹn o, I ma rẹn nuẹn. Ga yo ga ẹre nẹ. Ẹ, sẹtin sẹ ma wu nẹ. Na kha na, ovbi rẹ ọkpa a rria wa nẹ. A khin gbinna nẹ ghi rrọọ nian. I mẹ rre do mudia ne ọtẹn mwẹ do gbinna nẹ. Wa khama mwẹ sẹ wẹ, uwẹ ọgbẹ, ye obọ sẹ u khama uwẹ ọgbẹ. Bọ wẹ do a si. A vbe gbe. Ẹ uwẹ ọgba ọdafẹn. Ọtẹn mwẹ ghe Osifo khama mwẹ sẹrriọ wẹ, te uwẹ ye obọ gbe wẹ vbe uwu ẹbu, uwẹ ọgba uwẹ. Awa, awa. Nene ka ẹ gu mwẹ ye obọ gbe wẹ uwu ẹbu, mẹ ọgba owa mwẹ. I ma ọgba eva wẹ, mẹ ọgba owa mwẹ. Ọnise, wa wẹ nene emwi ne wa do a viẹ vbe na mi vbe do a ladian vbe uwa vbe wuwu. Emi gbọna. Akrakra du ma. Ugbẹn wa i miẹn nian wẹ ẹyin ọgba owa ẹre. Ẹbọ ya si emwi vbe urhu. Ere ne ogie mwa. Piọnọ. Ọtẹn mwẹ, wa rrie owa, u ya ro iyo, ma rhie ikpẹdẹ ra nọ. De uwẹ ọgba owa, deghẹ uwẹ ma gha vbe rẹn. Ẹdẹ ne ọ gba vbe ikpẹdẹ ra ni, u do vẹn obọ. Ọnọ na nian, wẹ emwi ne ogie mwa khare na wẹ, ne ẹ do ye na miẹn wẹ, uwẹ ta gbuẹ ẹkueku. Ne a werriegbe rhie ikpẹdẹ ra nuẹn ne u ya ro ẹre. U gha ro ẹre nẹ, u ke do vẹn ẹbẹ ẹvbo na. Vbene u na rẹn wẹ ẹbẹ ẹvbo na, ẹ i ya ne ọmwa ya rrie, u ro ẹse. U vbe ro ẹbọ na, a vuọn nẹ, ẹ i gia khuẹ odẹ ọbo, ẹ i gia avbe khuẹ ikua odẹ ọbo. Wa to wa na ma ogie mwa. Iran ogie mwa, ogie mwa wẹ ẹse, ogie mwa wa tọ kpẹre, epa wa ya wẹ ẹse, wa dọmọ. Emwi ya wewe. Wẹ ẹse ogie mwa, ya ru vbene u khare. Baba, ọ i sunu gha Imade. Imade, ẹ o, ẹmwẹ eta mwẹ gbe. Imade keghi do aka, do gha ta wẹ, iran gba ro wẹ. Ogie mwa wa tọ kpẹre. Ọ wẹ ifi ma fo akpan mwẹ. I ma ye ne I ya gbe wa. I ma ye ne I ya sunu, wa la wo, wa la wo, wa la wo, wa la wo. Vbọ wẹ miẹn? Gẹ, a vbe fi ẹre yi. Emwi ya fẹ ne uwa ta wa wẹ sin, vbe sia ma ya fẹ sin. Wa de gbe sunu ata ni, sia ogie mwa. Wa sunu ata ni. Yo te, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ gba owa mwẹ. Mẹ gba owa mwẹ. I ma ni ẹ o. Isegbe ma ni ẹ o. I ma ghe ne ya sunu. Eni ka o. Wẹ wo, da bẹ fẹ yi. Da yo gbugbe. Wẹ wo, danmwehọ. Ogie mwa, ọ wẹ igbava ogie ẹmwẹ. Ne wa miẹn vbọ siẹ, werriegbe ye unu ne ọ ma ma ni ya te emwi ne ọ miẹn. Iya, vbọ khian ta yi? Mẹ nọ, mẹ nọ, ẹmwata nọ. Ẹ vbe uwẹ gba owa. Ogie mwa, ẹmwata nọ, mẹ gba owa mwẹ. Ẹmwata nọ. I ma ye ne I ya gbe. Imẹ ni ẹ o. Ẹbo ilo nẹ. Ẹbo ilo nẹ o. Ẹbo ilo nẹ o. Imẹ rẹ ẹbo ni a winna vberriọ. Wẹ ẹbo vbe ẹbo, wẹ tie esu ẹ ya ban. Ẹ ru kha e. Enọ, a ba isu ẹ. Ọma, ogie mwa, wa tọ kpẹre, wẹ wo. Osifo, emwi ne agbọn ma wẹ. Wẹ na ma te mwẹ. Ma na te gha ro wẹ tu zọ ẹkpokpo. A ye ye mẹ. Unu ọ rhie ekhue, ekhue na sa. Ogie mwa, a mwẹ na wẹ. Ugbẹn vbe miẹn nian wẹ, ọ ye unu ya kha kẹ ne ọ rhie ẹre. Egbe ọmwa vbe lẹrẹ ti gu ima rre ẹvbo na nian. Ye, ye. Ẹ te ẹvbo wa fo. Ye lo. U na wa sẹtin khian orhiọn ba zẹ mu ẹre ye iwe. Egbe ọmwa vbe lana, ta fi ma khuẹ vbe. Uwa ye khẹ jẹjẹ. Iyi nọ ya te were. Erriọ nọ. Wa wo. Vbene ogie mwa ta na, wa gie ibutu miẹn. What's your name? Huh? Bia o. Ima wẹ rhọkpa o. Okay. Ẹ mọ gba wa vẹ o. Tu a de fua. Tu wẹ de fua. Iwo bọ wo. Ẹ tọ ye fua de. Ima gbọ. Ukọ! Ukọ! Wa ya sue fi ovbi ẹgbọn ni. Ẹgbọn mi khọ ni. Iwo bọ wo. Iwo bọ wo. Wẹ wo. Wẹ wo. Wẹ wa ya sue fi. Dame yọ. Ziegbe, ma họn nẹ ma nẹ vbe owẹ uwẹ ọkpa owa. Ne u werriegbe ta na, ọ ghi mwẹ mwẹ ghi nọ. A ye kpe ma khuẹ mwẹ. Gie ne wa nọ. Gie, gie. Baba yi. Wa ya sue fi ovbi ẹgbọn ni, ẹgbọn mi khọ ni. Ne ọ wa da mwẹ sẹ vbọ, ẹ ọmọ ne ọ rre mwẹ ẹko na. Mama nene, kadia. Yo te, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ ọkpa wa mwẹ. Na wẹ bọ mwẹ bọ, wẹ tie esu ẹ ya ban. Ẹ ru ka e. Ẹ nọ, a ka esu ẹ. Ẹgbẹn wa vbe lẹ ti gu ma rẹ wura ria. Ẹ tẹ wo wa fo. Yellow. Baba, Imadi yọ gele gbe awa ya. Okhuo na ma ọkpa ma eva. Sokpan, Osifo, ọ do ẹki ne ọ rre obọ. Rhunmwuda wẹ, Imadi, ọ ma kue yọ ẹre. Ọ na zẹ ẹmwẹ, ọ na zẹ yọ ẹgbe. Ọ siẹ ne ọ na do gha ta emwi ne ọ ma ọkpa, ne ọ ma eva. Imadi yi, Imadi yi, Imadi yi, I gba ẹre tie ruẹ. Banbanna nian, unu ruẹ ni, ọkhọ ya ka ma vbe ẹvbo wẹ uwẹ ọgbọ ọdafẹn. Wa ka vbe asọn, wa ka vbe owiẹ, wa ka vbe avan, vbene I ta ẹre ọ khian ye o. Wa dia ka ma vbe ẹvbo wẹ unu ruẹ, uwẹ ọgbọ, uwẹ ye obọ wẹ ọgbọ ọdafẹn o, vbene I ta ẹre ọ khian ye. Wa dia ka, wa dia ka vbene I ta ẹre ọ khian ye o. Ọ ghi vbe gbo yi. Hẹn? Imadi ko wẹ. Ẹyẹn! Ẹyẹn Osa wẹ! Ẹyẹn! Oya ye ẹyẹn Osa wẹ. Baba, Osa ni baba. Wa ghi wẹ. Yebo, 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 yebo. Osanobua o, ẹyẹn ni tọ khian gbe o. U ma okhuo ni dẹ? I ma dẹ rẹn ẹdẹ, mẹ miẹn vbe ẹvbo na dẹ baba. Ẹ gu ima na ye. I ma miẹn ẹdẹ baba. A miẹn ọna wẹ gbe vberriọ a? Iyo, e te vbe khama wẹ, iya. Ọ i khian mwẹ kherhe kherhe. Ọ i khian wẹ kherhe kherhe. Kọ. Koyo, imẹ ghe ọnii ọ sunu, imẹ na ta wẹ, u ma vbe rherhe ghẹ, wa ghe tu vbe ku vbe odọ. Kọ, nene okhuo, wa miẹn vbe ẹdẹ ọvbehe, u gha rẹn. U gha rẹn. I lahọ, emwi ne u khian ru ẹre na khin. Ọ wa lẹ ẹvbo ima na gberra, u na wa dẹghe ẹre, ugie na, u wa rhulẹ do tie mwẹ. Imẹ ke na kpọnmwẹ. Rhunmwuda ọkpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ ọvbehe. Wọn, kọ. Eni ne yin. Ọ ma, koyọ. Na wa nu ọghe rọ ne u rhie evbare. Ya ru werriegbe do ye ukhuẹn ẹyọn vbe gba. Osanobua, a vbe miẹn egbe na. Hẹn? Ẹyẹn sẹ ọmwa, ọmwa do miẹn ọẹn yi, ọ rhie uhunmwu yọ ẹre, eke ne ọ ke dee, a ma rẹn. Ọ ma te eke ne ọ ye, ọ ma te eke ne ọ ke dee. Ọ ma, ẹdẹkpa, ofian gualọ idagbo, a gha miẹn ọẹn, imẹ ke na. Ivie! Ivie, wa rrie evba van na re. Ivie! Baba, I dee. Baba, ghe mu tie nẹ. Ko ya ọmọ ne ọmọ. Ivie. Sir. Aro ọkpa ne I ya bẹghe. Ọmọ ne ọ ya mwẹ ghọghọ. Ivie. Wẹ mwẹ wẹ gbe. Wẹ sẹ baba. La wowo. Wẹ ru ọkpa. Ọkpọ ọkpa ne mwẹ. Wẹ mẹ ya yo vbe asọn, ẹ ya yo vbe avan. La wowo, wa ru eke ne u rhie owẹ yi, a ru otọ rhie owẹ yi. Osanobua ne ọ rhie ọdọ ne ọ ma nuẹn. Sẹ baba. Rhie evbare nẹ. Rhie evbare nẹ. Okay. Baba, ye ne egbe ma de ra mẹ sẹ. Wẹ ma mu khun. De ni tie avbe ukọ rre ne iran do ya mu khun. Ukọ! Ukọ vbe na yi! Ukọ! Ukọ! Ogie na wa tọ mẹ. I wa họn wẹ ghe emwi ne ọ sunu, ọ ya mẹ rhulẹ a dee na. Mẹ wọ mwẹ. Ọ ka khuọnmwi a? Ẹ ka khuọnmwi. Ẹ ka khuọnmwi. Udori wa ma wa gbọn. Ighẹ ọ de yan mwẹ gu. A vbe miẹn gbọ ẹre. Ọmọkọ. Ee, Osanobua. Ee, ogie mwa. Egbe vbene I ye miẹn mwẹ na na. Ọ gha bọ. Ọ ye mwẹ wẹ eniwanrẹn mwẹ obọ vbọ. Ayo, eniwanrẹn ẹre. Iye te zọ ẹre o, I ma rẹn vbene okhian gha ye. Wẹ I na gie ovbi mwẹ uhunmwu ne ọ wẹ ne ọ rhie agiemọ kpae. I gie na wẹ ne ọ ya rhie emwi gu mwẹ vbe agiemọ kpae. Ọ wẹ irẹn ghi wa dee ẹyẹn na ghọnmwẹ. Ẹ ne ghere, mẹ ma gha rre evba. Okhuo ọkpa ghi do zẹ vbe egbe ẹre. Ọ wẹ irẹn ghi ghọnmwẹ irẹn ni, irẹn ghe otọ, irẹn ghe ukhunmwu. Do vbe rhie iwa ghe nene okhuo rre, ọ na ghi do rhie ukhunmwu yi irẹn ẹre. Ugbẹn so gie emwa na wẹ na vbe mu ukpa mu werriẹ ẹre, wa gha ya gualọ okhuo ni, a gha miẹn ọẹn. Ovbi mwẹ ọ khian meeting okhuo ni, ọ wẹ iran miẹn iran ọẹn. Wa khian ya miẹn ọẹn nian. Zẹ egbe ogie mwa. Iye te wẹ na zẹ irhuan egbe ruẹ avbe ukọ. Ne iran lele ovbi mwẹ, ne iran ya rhie ovbi ẹgbo ni ne ẹyẹn na ghọnmwẹ ovbi mwẹ ni. Wa ghi iran ke kpẹ vbe kherhe ra. Okhuo ni gha rre. Na wa ghe na tie ovbi ruẹ nian. I tie ukọ. Ukọ! Iran die owa. Ukọ vbọ na yi? Ii, ukọ, iye ebo ovbi mwẹ iran die owa, ne iran koko a ghe. Ovbi mwẹ na khin. Ovbi mwẹ rre owa. Ọmọ ni ya yo. Ẹ o, ko du rre ne ogie. Ko du rre, emwi ya gha ma. Emwi ya gha ma. Come on. Koyo, koyo, koyo. Uwẹ si. Uwẹ si. Uwẹ si. Uwẹ si, uwẹ si, uwẹ si. Sokpan, ovbi mwẹ vbe khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹẹ, wẹ ọ vbe rhie ukhunmwu ye eke ne ẹyẹn na vbe si ẹre. Dọmọ ne uwẹ mobọ khin? Mẹ ovbi Imadiyi. Ovbi Imadiyi. Imadiyi, Imadiyi. Ogie mwa. Imadiyi nọ khin? Imadiyi ne ọ ke ẹvbo na rre. Ovbi Imadiyi ọre ne ọ wẹ ẹvbo na ye kere. Ogie mwa. Emwi o. Imadiyi ne a kpe ma. Eo! U na wa sẹtin khian orhiọn ọba zẹ mu ẹyi we. Egbe emwa vbe na ta kpo ma khuẹ. Tell ogie mwa. Uwa ye khẹ gẹgẹ. Iwi, iwi. What's the name? Huh? Via o. Yeah. Ẹ ma wẹ emwi ọkpa o. Okay. Ẹ mọ gba wa vẹ o. Tu a de fua, tu wẹ de fua. Iwo bọ wo. Ẹ tọ ye fua de. Ẹ ma gbọdọ. Ukọ! Ukọ! Wa ya sue fi ovbi ẹgbọn ni, ẹgbọn mi khọ ni. Iwo bọ wo. Iwo bọ wo. Nogie la wo. Nogie la wo. Wa ya sue fi ovbi ẹgbọn ni. Ew, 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 ew. Ye vbo nian? Ọ wu nẹ vbe ẹghẹ nọ. Imadiyi. Eo! Erriọ, erriọ I wa dia dee. Ọma. Tota, tota, tota. Tota. Ogie mwa. Ogie mwa. Erriọ ye. Sifo. Wẹ ghi na? Ẹ ma. Iye, ogie mwa. Ọmwa na wo okhuo nẹ. Ne mẹ vbọ na, na. Okhuo ne mẹ ru, obọ mẹ khian suẹn rrie ẹre. Ne mẹ khama wẹ, I rrie ẹre ne ogie mwa. Mẹ nọ. Wẹ wẹ emwi dan. Ẹ, ma wẹ emwi dan o. Wẹ ya rrie emwi dan na. Mẹ rre ba na ogie mwa. Hey! Emwi wo gha miẹn. Okhuo ma kpe na rrie ẹre. Ẹ? Ẹ, mẹ wa rrie ẹre na. Erriọ Osifo wa ye. Ẹ o. Wẹ yọ ọmọ nẹ. Ọmọ nẹ. Ọmọ nẹ. Ẹ o. Ọmọ nẹ. Osifo, ọmọ na, Ọre Imadiyi na kpe ma khu vbe ẹghẹ, ne u na wẹ re ne ọ gba owa ovbi ẹre na. Imadiyi. Rhunmwuda Imadiyi, ọ i mẹ bu uwa dee na. Imẹ na miẹn Imadiyi. Imẹ na miẹn. Ọ na khama mwẹ wẹ ne I do khama ruẹ wẹ, orukhọ ne I do khama uwa wẹ, orukhọ ne I mudia rẹn. Ẹ i mẹ rre baba na gie nọ. Imadiyi, mẹ ọ si ẹre, mẹ ọ gha kpokpo. Wẹ gha kpokpo Imadiyi? Emwi ne I gha lo ẹre ba. I na ya khama nẹ, ukpẹ sẹrriọ. Na wẹ, ibo ya rrie owa nẹ nọ, mudia ne ya mọ sẹ, na wẹ ne ọ do aro kha mwẹ, mudia ne wẹ te wẹ ne kherhe, na wẹ ọkpa ya rrie owa nẹ, ọ nọ do aro kha mwẹ. Ma aro kha mwẹ, na wẹ sua lọghọ, na sua lọghọ Imadiyi. Ma, wa miẹn ọtẹn mwẹ ne kherhe ọkpa ya rrie owa nẹ nian. A i kpa nẹ kua. Ẹ o, ẹ o, wẹ epa tare, tare, tare. Epa, I sẹtin kpa ne ọmọ na. Ọmọ na ọghọghọ kpa ni mwẹ. Ẹ o, emwi ne ọ sẹ na wẹ kpa nẹ kua, ẹ nọ wẹ, eni ya fẹ mẹ rre ba na. Iyo ne uwẹ wa ro khin mẹ. So that e ke va tun ke tun, I tun mu, eni ya fẹ ne u rhie gualọ mẹ ya wẹ nuẹn. Ẹyin ọgbọ tẹmwẹ ne kherhe, ẹyin ọgbẹ, mọ kpokpẹ, mọ gha rrie odọ bu, mẹ nọ mọ gha lọghọ ẹre. Hey! Ayi ya. Ẹ o, ọna ma sẹ na vbe kpe ma khu vbe ẹvbo na, na ya mu ye. A mwẹ ne ta ghi hio ogie mwa, a ghi hio ogie mwa. Mọ kpokpo Imadiyi, mọ kpokpo, mọ gha rrie odọ bu, na wẹ ẹbọ na ya vẹ ni, na mẹ kẹ do wu na kha wẹ, irẹn ọgbọ tẹmwẹ ne kherhe. Erriọ nọ ogie mwa, erriọ nọ, erriọ bo wo ni ya wẹ. Erriọ bo wo ni ya wẹ, erriọ nọ. Osifo, wẹ gele wa due na ya. Mẹ nọ. Mọ lọghọ Imadiyi sẹrriọ, mọ lọghọ, mọ lọghọ ogie mwa. Eo. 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 Ah. Emwi ne ọ wa nọ ma gberra, wa ma Osifo. Oghọ ne u tọ ma wẹ gbe. Ọ wẹ irẹn wa. Osifo. Kherha rua ne ọ kọ kpun ye. Ogie mwa, ọ sunu amwẹ mwẹ nẹ, wẹ tobọ ya mwẹ mwẹ. Wẹ nọ wa. Okpia na wẹ. Wẹ wa mwẹ mwẹ la nene ẹgbo, ẹgbe vbe khọ. Wẹ wa mwẹ mwẹ la ọ. Vbene uwa khian na wẹ gbe ọtẹn vbe na ya rre. Ẹ o, ọnọna, ọnọna. Ọ ma sẹ na ya sufiẹn nene ẹgbo nọ khọ. Ogie mwa, ọ gha tọ kpẹre. Ma ni ivbi Ẹdo ọ ya ikpitan wẹ, kherha rua ne ọ kọ kpun ye. Kherhe, de na hia ye rua vbọ na yi. Ne imẹ kpọnmwẹ Osanobua yi vbọ wẹ, oruku ya fẹ nọ, ọ do ye unu ẹn khama okpia nian, ọ vbe khama okhuo. A na do miẹn otọ, ẹdẹ na miẹn otọ nọ kpokpọ, ẹsẹ ne ọ wa zọ ogie mwa. Ne ọ wa danmwehọ iwu Imadiyi ne ọ ya ye unu ikpẹn odo. Ama ogie mwa, a gie ne ọ khian gha ikhian ni ne ọ de vbe gha ide. Osifo ghi ọmwa. Ẹ ti wẹ egbe vbe khian ọmwa, wẹ ne ọ wa ya khian o. Wa ma vberriọ. Ogie mwa, gia mu iyẹn Osifo fua na te ne ọ sẹ egbe gha miẹn oghọghọ, mẹ te ghọghọ. Okpia ni ọ ta ẹja kpita wẹ, irẹn gha wẹ ne irẹn ye vbene oghọghọ ya rrie ẹko ya ghọghọ, a wẹ te irẹn mwẹ. Ogie mwa, ọvbokhan na, ovbi Imadiyi na, ọ khẹke ne a san ẹse o. Ẹse ne ọ re ru kpọlọ gbe ẹyẹn ghọmọ ovbi mwẹ ẹdẹrriọ, irẹn rhie ukhunmwu yọ, I ma rẹn ọnrẹn. Ọghe ovbi uwẹ na sẹ hia, ọ khẹke ne a san ẹse. Kakabọ. Ighẹ na i na miẹn ighẹ Osifo ma, a wẹ ne Osifo ya kpe oya. Sokpan, ya so nia na te vbe ọre ru ne ima. Ogie mwa, ọ khẹke nẹ. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Isẹlẹ. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. Ọ wa ma vberriọ. Ovbi mwẹ, emwi ne ogie mwa khare, a vọ ro ma wẹ. Wẹ wa aghọghọ. Aghọghọ. Osanobua ne ọ fian gbe uẹ. Ẹse ne u ru na ghẹ rhie obọ rinmwẹ vbọ. Kẹtinkẹtin ne u ya ru avbe iyobọ na ya, ẹ ya hio, a gha hio, a i tẹ. Wọn na. Wọn ẹguae, u khian ghi gha ye wọn. Kọ. Ogie mwa tọ kpẹre. U miẹn wẹ, emwi okhọ, ẹ ma na ru vbe agbọn. U gha ru emwi ne ọ maa, emwi ne ọ maa, ọ gha miẹn. U gha ru emwi dan, ẹghẹ gha sẹ, te a gha rhie ẹre. Osa ne ọ jagbọn ye ẹrinmwi, ọnrẹn vbe ọ gha sunu vbe ẹdẹ na khuẹ. U ghi yọ na ya mwẹ wan mọ, zẹvbe u na ghi wan, ne u rẹn vbe u gha ru. Baba, la wo pẹpẹ fa. La, la wo fẹ egu wẹ. Wẹ wa wo mẹ tẹ wẹ. Oya, what's the next one? If I come this side first, you can't enter the shop. After she don arrange something small. Yeah. Ọmọ. Epa, dọmọ sa. Wọ́n tó bọ̀. Dọmọ sa. Kúdọ̀. Dọmọ la ni dọmọ. Iyọ, kpagbẹ, kpagbẹ, kpagbẹ. Dọmọ sa. Kúyọ. Dọmọ sa. Wa tobọ le rae. A ma rre nẹ. Kúyọ. Ọmọ egbe mwẹ na wẹ ni le rae. Kúyọ. Dọmọ sa. Iran wo wa. Areva. Dọmọ sa. Ni bu ẹvbo ra. Egbe ra mwẹ. Iyẹrẹ wa. Kúyọ. Ọ ma te wẹ a ke mu ni gu na ye gbere. Kie ẹyin gbere, wẹ ya yi kie ẹyin gbere. Ma ya fẹ wẹ ewu ne ọ gbọtọ mwẹ, ma ọkpa ma eva. Ma ọkpa ma eva, o kie ẹyin gbere. Sa mẹ okuẹ. Ọ sẹ mẹ ke. Ọ ye wẹ wa rhie amọ na, wa ma, wa kpa wa. O ye ọ sẹ mẹ ta ne wẹ da yọ, o ye ọ sẹ mẹ ta ne wẹ ya ọkọ na wa. Ha? Wẹ ko ti wa rọ, wa wọ kpa wa rọ ta siko. Yirọ, ọ gha do rhie evbare nuẹn ne u ya rhie, ne u ya rhie evbare yirọ. La wo wo, ẹrọ rriọ. La wo wo, ibiẹlẹkẹ ya voe, ya lele iran, amen. La wo wo, baba, lahọ, ghe mwẹ vbe iguẹ lahọ, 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 la wo wo, lahọ, iyẹn ye la wo. Ma bẹ wo jẹ ka wo mẹ ke bu wẹ a. Epa, la wo wo, lahọ. Wẹ, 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 wa ẹ ku e, ma gba rọ zẹ ẹvbo do amwẹ. Irẹn vbe gha sunu, irẹn vbe gha keke. De emwi ne ọ sunu? De emwi ne ọ khian sunu? De emwi ne ọ khian miẹn ru? U ma kolo ma gba rọ zẹ ẹvbo do amwẹ. Wa ku gbe kan mwẹ. I khian si ugo la wẹ hu. Vbe erriọ uwa kolo yan, khama kolo mwẹ yan, vbe erriọ mwẹ vbe a sunu. Ya kha. Ẹ gha rọ zẹ ẹvbo do amwẹ. Ha? Ẹ bọ sẹ miẹn. This way, ya khe vbe a mẹ, a vbe gbe. Ma. Wa kunu gbe kan. Ma ku wa rre wa. Okay, in fact, I'm on you. So, marriage you phone for that corner, come. I won't follow you. And the answer, this idiot. Don't listen to her again.